Nir malä kɛ nhiam kä nath diaal kɔn ti liɛŋ kä ruac ni gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer Online TV channel. Ɛ pual pua̱ny tekɛ yɛ. Ɛ kun nhial poth yɛ gua̱a̱th ni kun diaal tin kɔn tin ti yɛn thi̱n yɛn ɛ kɔn liɛŋ kä ruac ni gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛn walɛ cäŋ kä 9 kä pay 4 ruɔ̱n 2025. Jɛn cäŋ dan ban lɛr mɛ ban jɛ liŋ kä jɛ. Mi ɛ ji̱n Nuäär kä bi ji̱th bi cu piɛŋ ko bi ruac ɛmɛ bi jɛ liŋ. Ɛ kɛn kɔn wä nhiam rɛy lɛr kɛn ɛmɛ nɔ dɔ̱ŋ ji̱ ram mi ji̱ di̱t go̱o̱rɛ jɛn wä ji̱n dee subscribe. Ko jɛn support bi thop kä Nuer Online. Dee notification bell dee jɛ tuany ko bi lɛr bɛ kulɛ mal a cupɛ kä ji̱ gua̱th dan pay la rɛc. Nyɔk bä go̱o̱rɛ jɛn wä ji̱n dee car dee jɛ thop dee comment. Kä dee jɛ nyuak ni ri kɔ̱kiɛn tin kɔn in kuec kɛ channel. Tɛ lɔcdɛ kɛ yɛ kɛ gurdun kɛ channel mɛnɛ. Ɛni thank you. Kuoth malä ti kɛ yɛ. Mɛn banɛ tiɛm rodan kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ nɔ. Ti kɔn kɛ ti bi kɔn kɛ lat ti very important kiɛ ti buɔ̱m buɔ̱m ti go̱o̱r ɔ bi raan bɛ kɛ liŋ. Okay. Go̱o̱r ɔ bi kɛ liŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dir kɛ liŋ kɛ jɛ right now. Ɛŋu mi dɛk Nuɔri? This should be the main question. Kä kɔn kɔn i̱ kɔn la Nuɔri kɔn diaal. Ɛŋu mi dɛk Nuɔri? Okay. Mi ciɛ guic a di rɔɔd thiec ɛŋu mi dɛk Nuɔri? Ɛŋu mi dɛk kɔn kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi bɛ tek ɣöö nɛy ti cuŋ kɛ gua̱a̱th ɛmɛ, nɛy ti ci kɛn cuŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛnɔ kiɛ nɛy ti kɛ ji̱ dhuaar ɛmɛ kiɛ nɛy ti ci kɛ ji̱ dhuaar ɛmɛ. Tëëkɛ ti ŋuan ti ya̱r kɛ kɔn so kɛn kɔn bi kɔn focus thi̱n ɛn tämɛ. Ŋäc kɔn luɔ̱ɔ̱ni kɛn kɛn diaal. Duundɛ ɣöö buɔ̱m wi̱ecdan kɔn i̱ kɔ la Nuäär ɛ jɛn dan ɛ näk kɔn kɛ jɛn dan ɛ jak kɔn kɛ banɛ cuc. Sometime la cuŋ kɔn jɔɔr ram mi näk ni kɔn ci ma ram mi tëk ni kɔn. Ɛ lo̱k kɔn ram mi dee kɔn nöŋ mal bi raan cuɔ̱ŋ kɔn ram ɔ kɛ i̱ dɔ̱ŋ ɛ däman kiɛ gua̱n maar kädɛ kiɛ ram mi mɔ la mɛthdɛ. So kiɛ dɔ̱ŋ ba ji̱ kɔk ram mɔ yɛn cia marɔ i̱ moc kɛ yio̱w so bi cu cuɔ̱ŋ kɔrɛ kɛ guic ɛn ɣöö dɔ̱ŋ mi yio̱w tɔ̱ mi wa jɛ lo̱k bi yio̱w tɔ̱ bikɛ thil kiɛ thilɛ mi gɔaa mi bɛ lät kä ji̱. So people nowadays cuŋ kɛn kɔran kɛ tëëkɛ mi jiäk kä kɛ mi mɔ ɛ ciaŋ mi jiäk ci ɛn ciaŋ Nuɔri mëëdan ɛ ti na thi̱n. So ɛn question kä ɛŋu mi dääk Nuɔri? Kɛ nhiam ŋa̱cnɛ jɛ guan ɣöö cɛ Nuɔri kɛ jɛn ta̱a̱m ɛmɛ. Ɛnɔ cikɛ ben tekɛ siasa mi di̱i̱t kiɛ politic mi di̱i̱t. Politic mɔ cɛ cuny rɛy Nuɔri. Kä bëë rɛy Nuɔri ɛ ŋäc Nuɔri jɛ gua̱thdan ɛ cuŋ ɛn mɛn cuŋɛ kɛ jɛ. Cɛ cuny rɛydan kɔn Nuɔri. Ɛ bi raan bɛ bay ni jɛn ɣöö dee a cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛnɛ Nuɔr mi la Nuɔrɛ. Dɔ̱ŋ la kɔn a thiec ni ɣöö kɛ raan cieŋa ram mɔmɔ. Yɔm cɛ kula raan maar kädu dɔ̱ŋ bi kula lat bi a tem bi kula lar kɛ kui̱dɛ. Kiɛ bi cu cuɔ̱ŋ kɔɔrɛ cäŋ cɛ mi jiäk cɛ lat bi cuɔ̱ŋ thi̱n ɛn mɛn daan ɛn cɛ lat. So ti ti cikɛ kɔn däk. A cäŋ tëëk riɛk mi ci tuɔɔk ɛ tämɛ dɔ̱ŋ ca Nuäär ca jɛ näk gua̱a̱th ca näk thi̱n kiɛ cɛ Nuäär cɛ riɛk cɛ jek. Ɛn ɔ balɛ kɔn thiec ni ɣöö kä ɛŋa ɛ Nuäär wec ŋo̱o̱n Nuäär ɛmɔ. Bi raan lɛ kɔn lar ni ɣöö ɛ Nuäär wec ɛmɛ nɛnɛ a lo̱ bi cu palɛ yɔ mi ci raandun yɔ bi cu a. Ɛ kä bi kɛn ku kuɔl nɔmɔ. So mi nyuuth ni yɛ guan ɣöö ci kɔn tekɛ ŋu, ci kɔn tekɛ dɛŋ ni ti ŋuan. So reason behind this kɛ kɛn politic ɛn daan ci ben rɛydan. Kɔn i̱ kɔl a Nuääri mi go̱o̱rɛ jɛn ɣöö bɛ jɛ kulɛ thiap kä jɛn lɛrä mi ɛm ruac kɔn thi̱nɛ. Banɛ ruac kɛ ta̱a̱ daan a Nuääri cikɛ jiääk kɛ jɛ rɛy kumɛ kä SPLM-IO, rɛy kum kä Kiir Mayardit kiɛn guɔ̱ɔ̱r daan te Nuäär te thi̱n kɛ cuɔ̱c daan cucɛ kɛ at this time. Mi ci Nuääri mi ci kɛn a go̱r nɔ bikɛ rɔ̱diɛn matdɔni. So nyuuth jɛ guan ɣöö ci kɔn tekɛ dɛɛk ti kɔn kɛ mi dɛɛk kɔn. Jɛn kual go̱r nɔ banɛ cop thi̱n kɛ ti ti kɛ dee kɔn kɛ address kiɛ dee kɔn kɛ lat ɛ lɔr kiɛ jɔc kɛ duɔ̱p daan dee kɛ liŋ kɛ jɛ. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ci kɔn tekɛ kua̱r, kua̱r Nuääri. Kua̱r Nuääri dääk kɛn Nuääri kɛ kui̱ yio̱ni. Gua̱thɛ daan ji̱ kɛn yio̱w thi̱n kä kumɛ Kiir Mayardit. Kiir Mayardit ɛ ja̱ŋ ɛ ɛmdɛ ɛ ɣöö bɛ Nuääri bɛ kɛ näk. But ŋäc kɔn ɛ gua̱a̱n ɣöö ni ciaŋ mi ji̱ ram mi thil luɔt la ja̱ go̱r nɔ bi ram mi bumbum bi jɛ moc kɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö bɛ ji̱ kulɛ gaŋ. And this is what Kiir is doing. Kiir go̱o̱rɛ ram mi bi tëkdɛ bi gaŋ kɛnɛ ji̱ dhuaariɛn kiɛ ji̱ kiɛ do̱riɛn. A jɛn mi cia nɛn jurɛ kɛ ɛmɛni Uganda ni, jurɛ Congolese ni, jurɛ Rwandese ni kɛ gua̱th ëëdan kiɛ ni raan mi wä jɛ kɛ you all the criminal across the Africa. Tin kɔn go̱r kɛ jɛn ɣöö dee kɛn, dee kɛ yio̱w dee raan dee kɛ jek alo, it's just like a job kä kɛ. Okay, kiɛ la̱t mi lät kɛn kɛ ɣöö mi ci lät ɛnɔ bi yio̱w bi kɛ jek. So ba ji̱ ja̱k kä ɣöö bi wä gaŋ gua̱a̱th mi kiɛ bi wä ko̱r ci kɛn yɔ bi yio̱w bi kɛ jek. So ɛ jɛn da̱a̱n tuɔɔk ɛn tämɛ rɛy wec kä South Sudan. Ɛ jɛn da̱a̱n kun Nuääri lɛ ja̱k kä ɣöö bikɛ tekɛ dääk. So ɛn ɛ kuäär mi la kuäär Nuääri ba go̱r ni ɣöö ba ji̱ gup kɛ ɣöö bɛ kulɛ tekɛ yio̱w, bɛ Nuääri bɛ kulɛ thaak jɔk, bɛ kɛ cieŋ ɛ jek, ci kɛn all the basic needs, ci kɛ kuän, ci kɛ pi̱w, duel gɔ̱rkä, you know, duel wal, ca̱ri, ɛn ɛ duɔ̱ɔ̱r, karabɛ, network mi gua, you know, ci kɛn ɛ bi kulɛ jek. So bikɛ cu tëë gua̱a̱th mɔ mɛ bikɛ dɔŋ thil duɔ̱ɔ̱r mi jek kɛn rɛy tëkädiɛn mi la mi gua. Ko ca cuɔ̱ɔ̱ŋdiɛn ca jɛ bath nhiam thɔ̱ŋ mi ɛ kua̱rkiɛn kɔn tin ca gup. Ɛn ɛ jɛn da̱a̱n ɛ tuɔɔk ɛn tämɛ. So nɔmɔ kɛl mi bia ŋa̱c kua̱r Nuääri, kɛn ɛ tin kɔn tin yarkɛ kɔn, ko ji̱n go̱o̱r jɛn ɣöö bi tekɛ position mi di̱i̱t ba i̱ cu kɔk ɛ yio̱w. Ɛnɔ, ɛn gua̱a̱th ɛmɔ bi Nuääri ku bikɛ cu lo̱k. Mɛrɛ diɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ɛnɔ, kɛ kua̱r dicni. Tëë bi kɔn ŋa̱c gua̱a̱th ɛmɛ, okay. Ti kɔn kɛ politician, kɛn kua̱r, ti kɔn kɛ kua̱r dicni. Ci kɛ nɛy ti kɔn la general rɛy rol Nuääri. Nɛy ti tëë kä competition, nɛy kɔn la, tin la general kiɛ kua̱r dicni. Tëë competition kä rɔ̱diɛn. Rɛy kumɛ kä Kiir Mayardit kiɛ rɛy kumɛ kä South Sudan bä. Ji̱n mi kɛn kɔn ti kɛ dec kiɛ kɛn ko̱r kɛn kɔn kap ciɛ muɔri. Thilɛ ciɛ muɔri kɔn näk ɛnɔ. Thilɛ mi bi jek. Thilɛ position mi bi jek. Ca ji̱ bi promote. Ɛnɔ thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi gɔaa mi bi jek. So kɛ kui̱c ɛmɔ, the only way for you, mɛn bi la̱t bi ciɛ muɔri. Bi kɛn diaal bikɛ jakä ja̱ thiay. Bikɛ naŋ kä kumɛ dɔ̱diɛn. You don't care, okay? Ci care ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Bikɛ jakä na̱kɛ rɛy ko̱r tɔ̱tɔ̱, you know, kɛ thar kä ɣöö ji̱n i̱ ci cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ram mi näk ni ji̱ kiɛ ram mi go̱r ɣöö bi kɔm bi ɛ jek mi ba i̱ woc thi̱n run cäŋ run da̱ŋ wan cikɛ bi naŋ thi̱n kɔm mɔ. Ŋa̱cä jɛ. Bi ti thi̱n pa̱ny kɛ gua̱a̱th tɔt, gua̱a̱th dan i̱ ciɛ mɔr i̱ naŋ maac. Ba kɛ näk bi tha̱a̱ŋ a li̱w bi na bi muc kɛ tɛ̈ri kɛ kui̱ kɔam kɛɛl ɛmɔ. Run bi jɛ ram dan ɛn kui̱ci lɛ kɔk puɔ̱nydɛ bɛ woc ni ji̱ bɛ radädiɛn mi cɛ guic ɛn ɣöö wee gɔaa bä. Bɛ nyɔk ɛ läth gua̱thdu. Bi bath ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. So ci thil ŋun tɛ, ci thil luɔt. Kä ji̱n ɔ ci community du, ci jɛ yar, kiɛ ci jɛ däk kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Kiɛ ci jɛ däk kɛ Nuääri. So mi la̱tdɛ kɔn gua̱a̱th ɛmɛ, ala politician ni Nuääri, kɛnɛ dec ni Nuääri, ala dec ni kua̱r, kɛnɛ rin kɔn ti ca cuɔ̱ŋ Nuääri ca jɛ bath. Mɛn ɛ jɛ guic. Mi guic ɛn mɛn tekä Greater Upper Nile State. Mi guic ɛn mɛn tekä Jonglei State. Kɛnɛ diaal kɔn kɛ Nuääri kɛn diaal ti dee no̱o̱ŋ ni Nuääri dee kɛ no̱o̱ŋ mal. But kɛ kui̱ pɔl ɛ tikä mi naan la̱t kɛ ja̱a̱ŋ. So cikɛ wi̱c nɛn tɔ̱ ikɛn kɛ yar. Kɛ ɣöö ba Nuääri, ba kɛ ɣa̱m. Jɛn wun kɛ ɣöö cual kɛ Nuääri ni ɣöö, i̱ Nuääri i̱ cual kɛ jiec in bo̱r yɛn la Nuäär White Army. Cual jɛ ni i̱ terrorist group. Ɛnɔ. So ɛ cäŋ thilɛ kɛ dee Nuäär dee exist. Kualɛ kui̱c mi tëë mi näk Nuääri in tämɛ, ɛ gaat Nuäär diaal, ɛ ŋuɛ̈n Nuäär diaal kä ku rɔ̱diɛn woc. Ɛ kä wur thi̱n kɛn dɔŋ tɔ̱ ti lat ɣöö i̱ cɔl kɛn ŋuɛ̈ni Nuääri in ɣöö i̱ kɛ terrorist group. Kä mëëdan kɛn i̱ la kuth kä kɛ. Gua̱th ɛ ci ko̱r mëë jɛ tuɔɔk rɛy wec kä Juba. But right now, ci kɛn kɛ turn down i̱ kɛ terrorist group. What if cɛ rɔ repeat ɛ nyɔk cɛ mɛ tuɔɔk ɛn tämɛ? What are they gonna do? Ŋum bi kɛn ɛ lɛl ɔ. Another thing, kɛn ŋuɛ̈ni Nuääri kɔn tin te rɛy kumɛ kä, especially let's say, tin te kä kumɛ Kiir Mayardit. Ala SSPDF ko̱r ti dhɔl Nuäär ti kɛ thi̱n. Nɔ tin te kɛɛl kɛ kɛn ɛ tɔ. What if cikɛ rɔ̱diɛn woc rɛy kumɛ Kiir Mayardit, ŋa mi bikɛ gaŋ, a rɔth ni kiɛn mi woc kɛ rɔ̱diɛn. Kɛ ɣöö ci forever kä kɛ pa̱ny kɛ kɛn bodyguard-nikiɛn kɔn Nuääri kɔn te kɔ̱rikiɛn. Bi ŋɔaŋ bi raan ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö do̱rä nɔmɔ Nuäär. Kɛn politician ɛ bikɛ duɔth ni dee dɛɛkɛ. Bi ram duɔth ni kä ruaadɛ bi lɔ riŋni kɛ riŋdu. What will happen to them when it happen? 'Cause it's gonna happen. Raan, wa raan cia ti kä kɛl always, mi cuci kɛ jɛ, lar dɔa woc thi̱n ɛn ɛmɔ. La ŋuaŋ bi lar ɛn ɛmɔ thar kackä. So bi rɔɔd woc. So by any mean, politician bia wä ni. Yɛn kua̱r dee in tin kɔn tin kun Nuäär lɛ cäŋ jiäk, jak in yɛ kä ja̱ nakä. Mi kun gaat Nuäär kɔn te kua̱r kun mi ku kɛ rɔ̱diɛn woc, bi kɛn ku ɣɛy, ci nɛ lo̱k mi lɛ diɛn yɛn kua̱r. Yɛn politician. Where will you go? Ji̱n bi wä ni. Cɛ bi bɛc ɛlɔ̱ŋ kä ji̱. So what I'm meaning here is this. Ala Nuääri cikɛ wake up. Nuääri this time, ci lɛ la Nuääri tëë kɔn. Ci Nuääri cikɛ niɛn ɛn tämɛ. Mi liŋ yɛ ruacɛ like this. Cɛ niɛn already. So thilɛ ram mi dee rɔ yi̱l ɛ bɛ jiök ɛn ɣöö ji̱n i̱ kumi jiäk i̱ kuɔ support cɛ dee min tuɔɔk. Nhɔakä ni mi gɔaa. Cäŋ lɛ liɛm maar kiɛ gua̱a̱r bä kiɛ dämaar kiɛ whoever nyimaar kiɛ mɛɛdä. I'm telling you, cɛ ni dee mi nhɔk mɛ dɔ̱ŋ. Kɛ ŋa̱cä ɛm dee min ci Kuoth cɛ cakɛ jɛ nɔ bä cuɔ̱ŋ kɛl kɛ do̱rä. Bä luäŋni do̱rä mi tëë mi jiäk mɛ nɛn kä kɛ. Mi ci kɛn lo̱k ɛn ɣöö woc kɛ rɔ thi̱n mi jiäk ɛmɔ, okay. Cɛn bi betray ni kɛn ɣöö bä wä kä do̱rɔdiɛn. So dee cuɔ̱ŋ bä lan dee na cuɔ̱ŋ rɛydiɛn dee biɛt kɛ biɛtdä. Yɔ mi tëë mi tɔt mi bä luäk kɛ dee na luäk kɛ. Kä mi cä cu guic ɛ lo̱o̱ cɛn bi lɛ interfere kä nyiŋkiɛn te lät kɛn kɛ ɛn do̱rä. Kɛ ɣöö cä guic ɛ ɣöö cɛc kɛ dee cu biɛt bä dee te rɛy society kä ɛ lam mi biɛt. Cɛn jɔwdä dee lɛ thop kä cä rɔ dee ta̱ny raar bä tëë kɛ ŋa̱t i̱ buɔ̱n mi kua̱ support kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ bunɛ tɔ̱k in diaal kɛ ri na̱k kɛn ɣöö ba Nuɛr ba kɛ näk ala agenda diɛn ɣöö ba Nuɛr ba kɛ näk kɔn Nuɛr, by the way, kɛn la majority mɔ. So Nuɛr ɛ kɛn i̱ di bum kɛn kä South Sudan. The only way ba kɛ silent kɛ jɛ ɣöö ba ŋuɛ̈nikiɛn diaal kɔn bum kɛn ba kɛ kɔn näk kiɛ ba kɛ joc. This is what is happening right now. Mi la̱t kɛ Kiir Mayardit kua kɛ lɛ use kiɛ nakä kɛ through politician kiɛn kɛnɛ general kiɛn. So jɛn lia̱a̱ dan li̱w nakä jɛ nɔnɔ. Ŋuɛ̈ni ti tiɛni ti dee wi̱n wä lät kɛ kɛn li̱w ni. Okay. Te than a lar ni i̱ ŋu mu ka mu yɛn ko̱o̱r ɔ i̱ nak yɛ lɔr baŋ. Wecdun mi yar kɛ jɛ. Thar cieŋdun. Ci mɛ la Murleni a bi di in Murleni jiök ni wä naŋ a gaat kɛ lɔr ɛ naŋ a kɛ. Ci mɛ la kɛn bi ɛ gaat bi kɛn ɛ bi gɔp. Will you be happy? Ɛ bi ɛ gɔaa kiɛ dee lar dee na rɔ gaŋ thin ɛmɛn tämɛ. Diɛw jɛ di ri lar ɛ yɛ ɛ na gaŋ rɔ in kɛ Murleni but ji̱n ɛ na ci rɔ gaŋ kɛ ja̱ŋ. What kind of person are you? Mi ci raan self defend dee lat by any oppressor mi bee kä jɛ. So what do you think, mi dee raan lat? So gɔaa Nuäär dee rɔɔdɛ kɛp dee any bee ni mi dee jɛ bä hamɔ dee rɔɔdɛ ji̱ defend, dee self defend dee jɛ lat dee rɔɔdɛ gaŋ. Nɛ kɛn rɔ lel kɛn ŋuc kɛn jɛ ram mɔ dee kɛ rɔɔdiɛn gaŋ cɛ mu tuɔk tɛm rɛy Nuääri. Kɛn i̱ ti kɔn ti la Nuääri tin kɔn ɛ a jur. Kɛ ɣöö kɛn kɛ kua̱r kɛ kui̱ kuäärkä bi nɛɛku näk kɛ ɣöö bi kulɛ te kuäärkä. So bi loyalty du bi jɛ nyuɔ̱th ramdan kuci lɛ go̱r ni ɣöö bi nɛɛku näk. Kä run ji̱n ɔ run ba ji̱ woc bi cu duɔth dee dɛɛk kɛ baŋ la zero. So duŋ mi nyɔk kɔn ca̱r dee a gɔaa ɛlɔ̱ŋ ɛn ban nyɔk ji̱ mi dɔ̱diɛn. Bye bye.